croeso ato ni I Gastell Caerdydd, lleoliad Tafwyl sydd yn dechrau fori ac yn para wythnos gyda llaw. Wi yng nghwmni un person sy'n mynd I fod yn perfformio fori, Heather Jones, ar y llwyfan tu ôl I ni. Tu ôl I ni, y llwyfan bach, dwi'n headlineio am hanner awr wedi 6 y nos, gobeithio. Ac dwi'n edrych ymlaen, dwi erioed wedi canu yma o'r blaen, so dwi'n gobeithio bydd yr haul yn dod allan. A fel rhywun o Gaerdydd, yn falch iawn o gael chwarae yma? Wel, wrth gwrs. I fod yn onest, nes I dechrau yma yn y castell yn cael gwersi canu yn y Black Tower. Ac oedd thrawes fi yn canu mor uchel, oedd wedi rhoi hi yn y Black Tower. Dyleta Jacobi, oedd hi'n dda iawn. Ond mae eich enw chi ynghyd â nifer o enwau mawr eraill o ardal Caerdydd, pobl sy'n byw yma bellach, a'r waelod llythyr sydd wedi cael ei hala at Gyngor Caerdydd heddi. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni yn cael rhywbeth yn yr iaith Gymraeg yn y prif ddinas yng Nghaerdydd. Does dim lot yn digwydd i'r cyhoedd, really. Dwi'n gwybod bod fi'n gorfod mynd I Duke of Clarence neu rhywle Clwyd Bach neu beth bynnag dros y blynyddoedd I gael pethau yng Nghymraeg, ond mae'n bwysig denu pobl I mewn o tu allan. Fel o'n I, pan o'n i'n dechrau off yn yr 60au, mynd I weld pethau Gymraeg ac yn meddwl, waw, mae hwn yn ffantastig. A mae lot o bobl yng Nghymru ac yn Caerdydd ddim wedi clywed yr iaith Gymraeg o blaen, dwi ddim yn meddwl. Dan nhw ddim yn deall beth sy'n digwydd. A mae digon o pethau yma I bawb, dwi'n meddwl. So, mae'n rhaid I ni rhannu gyda nhw mewn ffordd. Yn sicr, mae presenoldeb Tafwyl yn mynd I gael I deimlo fori, yn dywe? O, dwi'n siŵr. Ac, dwi'n gwybod am rhywun sy'n dod o Lundain, just I weld fi a Geraint Jarman yn chwarae. Mae gyda ni lot o bobl tu allan I Gymru sy'n hoffi pethau Gymraeg, ond yng Nghaerdydd, dwi ddim yn meddwl bod nhw'n cael chwarae teg mewn ffordd I weld beth sy'n digwydd, I weld y cynhesrwydd y bobl sy'n siarad Cymraeg. Mae rhai bobl o Gaerdydd yn meddwl, dydy ddim yn sîn ni, cadw draw, ond... Angen mwy o waith gyda phobl Caerdydd, felly? Dwi'n meddwl. Na ni. Wel, mae Heather, fel ni'n gwybod, yn chwarae myfori fan y gloch eto? Hanner awr wedi 6. Na fe, cofiwch. Ond dyma flas I chi o'r hyn allwch chi ddisgwyl o wyl Tafwyl ar hyd yr wythnos nesaf. Helo, Llunos y Saramai da ni, a da ni'n gweithio I Menter Caerdydd. Ni sy'n gyfrifol am wyl gymunedol Cymraeg Caerdydd, Tafwyl. Mae'r cwbl lot yn digwydd penwythnos yma, a dyma gipolwg I chi ar ei ddigwyddiadau'r wythnos o gwmpas y brif ddinas. Mae yna lwyth o weithgareddau yma'n Sampagan am gedda Werin Cymru yn ystod wythnos Tafwyl. Pam nadwch chi lawr syl y tadau I drio gyrru tractors, eboca, neu hyd yn oed saethyddiaeth. Neu, pam nadwch chi draw I ysgol Maes Tir ar y 19 o Fehefin am sesiwn pwys y tyl drws efo hen bennaeth yr ysgol. Ac, os ydych chi o gwmpas ar 11 o Fehefin, efallai welwch chi Sali Mali'n crwydro'r hyd y lle, ond cofiwch ddod â picnic. A hyd yn swyn bwrw glaw, mae'n dal ddigonedd o bethau i'w wneud yma yn Sampagan. Ond dyma sy'n digwydd yng nghanol y ddinas. Os ydych chi'n chwilio am bach o gomedi, be am noson allan yma yng nghanol fan gelfyddydau chapter yn Rhegana ar nos Fawrth am noson gomedi gigl. Ac os ydych chi'n ddysgwr brwd, be am glonc yn y cwtsh nos lun. I chi fans o gerddoriaeth Cymraeg, be am ddod draw I clwb Ifor Bach nos yfory, lle bydd yr odds, yr ei a'r seiliog a DJ Make P yma a gewch chi ddathlu pen-blwydd clwb yn 30. Peidiwch y poeni os da chi'n methu dod i'r gig yn fama, achos mae yna llwyth o gigs yn digwydd yn ystod Tafwyl, a rhan fwyaf nhw digwydd draw yn fanna. Lle gwell I gynnal hwyl na Castell Caerdydd, darn o bwysigrwydd hanesyddol yng nghanol y ddinas a cartref Tafwyl eto eleni. Bydd stondina, bandia a llawer mwy fan hyn, moch be fydd y tywydd y byddwn ni yma, felly newch siŵr bod chi.
Dyna i chi flas felly o'r hyn sydd yn digwydd yn Tafwyl ac ymle hefyd. Nawr, rhywun sydd yn perfformo yma fori ac wedi gwneud o'r blaen, fi'n deall, yw Mr Hugh Chiswell, wyneb y llais cyfarwydd. Ni. Yn edrych mlaen ati, Hugh? Yn edrych mlaen yn fawr iawn, gobeithio am dymach o dywydd erfisiwn oedd hi'n hyfryd, mae tro diwetha hyd yn oed yn y glaw. Oedd hi'n wych, yn ni'n edrych mlaen at yr un llwyddiant leni gobeithio. A pigo lan ar y pwyntiau sydd wedi codi yn y wasg o'r wythnos yma, mae'n wyl, mae pobl yn teimlo perchnogaeth ohonyn, dwi? Wel, mae draddodiad erbyn hyn, ydw i. Mae wedi sefydlu go iawn. Oedd hi'n rhy fawr o wyl i'r hen gartre, ynddo ddi. A felly dyma symud i'r lleoliad ysblennydd hwn nawr sy'n siwto dim roed yma chwilddas i'r peth a golygfaidd gwych ar gyfer cwmnïau teledu ar gyfer eu cyfweliadau ac yn y blaen. Felly, gobeithio gewn ni'r un llwyddiant leni ag o'r llynedd. Ac felly, fel tad i blant ifanc hefyd, bydde di'n gweld defnydd am mwynhad o'r wyl? Wel, dyna fydd yr ychafbwynt i fi. Wrth gwrs, mae'r ferch yna, Mari, mae hi'n canu mewn côr am 5 o gloch fori. Hwna'r gig pwysig. Byddai'n siŵr o fod ar blaen y llwyfan ar gyfer hwn. Na fe, wel, pob hwyl fi'n siŵr bydd hi'n gig gofiadwy arall wrth ti Hugh. O Tafwyl am y tro, neu o Gaerdydd yn nes bod Tafwyl yn dechrau'n swyddogol efe, lan at chi yn Hafarn y Rhos. Nawr, i ni nôl yn ngwyl Tafwyl ar lleoliad y maes wrth sy'n cael ei osod fel chi'n gweld. Mae wedi dechrau bwrw felly ni wedi dod mewn i'r babell llynyddiaeth. A gyda fi mae pobl sydd yn gosod digwyddiad yr wythnos nesaf, Osian a Rhys. Soniwch beth yw'r digwyddiad? Wel, Bragdyr Beirdd ydy'r digwyddiad. Mi gychwynnon ni Bragdyr Beirdd nôl yn 2011 mwyn cyflwyno barddoniaeth i bobl ifanc sy'n byw yn y ddinas sydd yr un oed â ni. Mae gen ni'n awyddus i gael cyflwyno'n barddoniaeth iddyn nhw. A felly, da ni bob rhyw 3 neu 4 mis wedi cyflwyno'r noson lle da ni gwesteion fel da ni wedi cael Llyr Gwynlewis a ni'r un Caradog. Rhyw fardd sal iawn. Ymhlith eraill i gyflwyno barddoniaeth yn ei gael cerddorion hefyd i gymryd rhan yn nosweithiau. Maen nhw'n cael y cynnal yn y Rocking Chair sy'n dafarn Caribiaidd yn Nglanrafon yn Caerdydd. So mae yna rhyw naws arbennig i'r noson lle mae pobl yn cael eistedd lawr efo curry gafr a red stripe a clywed barddoniaeth Gymraeg. Mae'n swnio'n noson bonkers os nad eclectic, Rhys? Wel, fydd noson ar nesaf sicr yn eclectic achos hwnna di'r noson sy'n cloi yr wyl Gwyl Tafwyl. Wedyn mae gennym ni Aled Rheon, DJ pobl twll yn rhoi'r elfen gerddorol. Wedyn fydda i Osian a Catrin yn ambell gerdd. Ac wedyn ni gloi, mae gennym ni fo'r Glyn, cofi gocni. A hefyd yn, wel, chydig bach o dychwelyd hen ffefrynnau llwybr llaethog yn dod, a wedyn fydden nhw allan cadw'r beat i ambell gerdd gobeithio. Yes, mae nhw ag Ifor wedi cydweithio yn y gorffennol hefyd yn dyn. Fo, a fi'na a Catrin a bosib Osian hefyd. Felly, da ni'n gobeithio fi'na perfformiadau unigryw. Mi fydd na'n sicr. Wel, perfformiad fi ddim yn rhy unigryw yw'r gweithdi bardd plant i fi wneud fan hyn am hanner 12 plug arall. Dewch i Fragdyr Beirdd dydd Gwener nesaf, ond o Tafwyl am eleni, nôl at chi.